Zdravo momci, danas ću vam pokazati kako možete da koristite Auto-Tune efekat u programu koji se zove Sony Vegas 11. Sve što trebate da uradite jeste prvo da skinete Sony Vegas, bilo koji, ali trebali bi da skinete ovu najnoviju verziju, znači Sony Vegas Pro 11. Kada ga skinete i instalirate, znači sve to završite, kako se zove, skinite Auto-Tune efekat koji sam postavio, znači imate ovdje link ispod klipa, ali imate i ovdje. Idete, znači, download, skinite, znači, taj efekat, ne zauzima puno, nekih 300 KB, tako da, sačekajte samo da se to skine. Posle toga, znači, stavite ga na desktop, napravite prazan folder, nazovite Auto-Tune efekat ili kako god želite, znači ubacite ga u taj folder. Sada, znači, ubacite ga bilo gdje na vašem, kako se zove, local disk C, local disk D, znači gdje god želite, na bilo kom drive-u, znači, kako se zove, ubacite ga bilo gdje, ja ga već imam ovdje, evo ga ovdje, tako da ja to ne trebam da uradim, ali vi, znači, samo ga prebacite bilo gdje, ali nebitno, ajde, evo ja ću ovako da uradim. Onda, znači, uđite u Sony Vegas 11, idite Options, Preferences i idite ovdje ovo VST Effects. Kada idete, znači, kada ste došli tu, idite samo ovdje u Browse i, kako se zove, nađite taj folder koji ste napravili. Znači, sad ću da imenje na local disk E, evo ga ovdje i samo, znači, zaokružite na taj folder koji ste prebacili na taj drive. Idete samo OK, ali ja ga već imam, tako da ne moram to da uradim. Znači, idete samo OK i pojavit će vam se ovdje, znači, taj efekat. Ja imam dva, ali ovaj drugi je sranje, tako da bolje skinite ovaj što sam ja dao. To je ovaj Auto-Tune FX. Znači, trebate da zaokružite ovo, treba ovako da bude. Idete samo Apply. Kada se stisli to, znači, snimite bilo šta ovdje, ja sad neću, znači, ne mogu sada pevam jer stvarno ne znam, ali evo ja ću sada kenjam nešto ovako da bi vi samo to čuli, to je to. Sada, znači, idete ovako, znači, vi ste sad ubacili taj Auto-Tune efekat u ovaj program, sve što trebate da uradite jeste da, znači, idete View, idete sad ovo Plugin Manager, posle idete, znači, na, samo sekund, idete, znači, Plugins, Audio All, nađite ovo VST, evo ga ovdje, VST, i pojavit će vam se ovdje Auto-Tune FX, evo. I, znači, samo ga prevučete na taj zvuk koji ste vi napravili, glas, kako god, i pojavit će vam se jedan ovakav prozor. Kada vam se ovakav prozor napravi, znači, samo trebate, znači, ovo su vam podešavanja neka osnovna za taj Auto-Tune efekat, vi sad možete da uradite šta god želite, sad, znači, važno da sam ja pokazao kako da ga ubacite. Sad ovdje možete da menjate, znači imate C, D, E, znači najbolje vam je da sami to probate i vidjet ćete kako je. Samo sekund. Sada pevam jer stvarno ne znam, ali evo ja ću sada kenjam nešto ovako. Sada pevam jer stvarno ne znam, ali evo ja ću sada kenjam nešto. Ne mogu sada pevam jer stvarno ne znam, ali evo ja ću sada kenjam. Evo već vidite da mi se glas promenio, tako da, znači, Auto-Tune, znači, kida efekat, stvarno možete da snimete neku pesmu sa njim ili šta god želite, tako da se nećete razočarati. Vjerojatno to i Gastos koristio, nemam pojma stvarno, ali znači, to je sve što trebate da uradite. Ja ću postaviti sve linkove ispod klipa i ako vam još nešto treba, znači, slobodno recite, objasnit ću vam još jednom. I to je to, hvala vam što ste gledali klip i nadam se da ćete uživati. Ćao.